Muhaye ikaze kuri wowe wahisemo gukurikira Talent Zose TV kugira ngo tukugezeho ibiganiro bitandukanye bya siporo mu makuru yaraye abaye ndetse n'ayagezweho aka kanya. Nkuko mumenyereye mugiye kubana n'abahungu banyu babiri Nzikwinzeremana ndetse na Iradukunda Jean Bosco kugira ngo dufatanye mu biganiro bya siporo bigiye bitandukanye. N'abatindiye rero reka mugenzi wanjye Nzikwinzeremana ikaze kugira ngo aze atugezeho amakuru menshi agiye atandukanye kugira ngo turusheho kuryoherwa n'isi ya siporo. Mwifurije amahoro y'Imana kuri tubana kuri Talent Zose TV umunsi ku munsi. Nge mubana nitwa Nzikwinzeremana Sharaf Aridin Abdurrahman Shaibob Ali Muhammad Kodiga Kuponyawe tubana mu makuru ya siporo agiye atandukanye. N'abatinde rero reka mere kuri transfer ziri kuvugwa hirya no hino mereye mu Rwanda. Wahoze ari kapiteni wa Rayon Sport Muhire Keveruni yamaze kwerekanwa mu ikipe nshyashya ya Jamus mu gihugu cya Sudan y'Epfo ku mafaranga ibihumbi 80 by'amadolari. Muhire Keve wamumaze imyaka 2 muri Rayon Sport ari kapiteni wayo yamaze kwerekanwa mu kinyi mushyashya wa Jamus mu gihugu cya Sudan y'Epfo. Mbibutsa ko ikipe ya Jamus yari imaze gutwara shampiyona idatsindwa umukino n'umwe. Jamus rero ikomeje urugamba rwo kwiyubaka yongeramo abakinnyi bagiye batandukanye dore ko nayo intego zayo ari ukugera mu matsinda. Muri transfer irakomereza ku mugabane w'i Burayi. Ikipe ya Real Madrid yamaze kwerekana Trent Alexander-Arnold myugaro w'ikipe ya Liverpool wamaze imyaka 20 muri Liverpool akina inyuma ku ruhande rw'uburyo impano numero 12 yahoze yambarwa na Marcelo umunyabrazil wakinaga kuri gatatu ya Real Madrid. Trent Alexander-Arnold rero yamaze kwerekanwa kuri stade y'imyitozo ya Real Madrid. Narava muri Real yamaze gusinyisha kana gato yabita Franco Mastatuana amukuye muri River Plate mu gihugu cya Argentina. Umwana w'imyaka 17 uherutse gutsinda igitego cya kufura ku mukino wahuje River Plate na Flamengo, atsinda igitego cya kufura kiza cyane. Real Madrid yamaze kumusinyisha enemeza yuko izamushyira mu ikipe ya mbere nubwo ataragwiza imyaka 18 kuko afite imyaka 17. Liverpool rero nayo nago yarekeye aho ngaho yese shumbusha umukinyi umudage wakinira ikipe ya Bayer Leverkusen kuri miliyoni 150 z'amayero bikaba 137 z'amapaundi. Yaguze Florian Wirtz nomero 10 wa Bayer Leverkusen akaba na nomero 10 ikipe y'igihugu y'Ubudage yagenderagaho. Bayer Leverkusen imugurisha nyuma yo kugurishijemo na Jeremy Frimpong Agekumo nayo waje mu ikipe ya Liverpool avuye muri Bayer Leverkusen. Ndetse Florian Wirtz mu bintu byatumye aza muri Liverpool nuko ngo ari inshuti ya Jeremy Frimpong ndetse ngo atarabona na permis yo gutwara ikinyabiziga. Uyu Jeremy Frimpong niwe wajya kumutwara kuri stade mu myitozo. Yari inshuti y'amagara rero bakomeje inyije urugendo mu ikipe ya Liverpool. Mbibutsa ko uyu mukinnyi wa gatatu henze ku isi nyuma ya Neymar Junior dos Santos wavuye mu ikipe ya FC Barcelona yerekeza mu ikipe ya Paris Saint-Germain kuri miliyoni 220 z'amadolari, ndetse na Kylian Mbappé wavuye muri Monaco yerekeza muri Paris Saint-Germain kuri miliyoni 140 z'amadolari. Uwitwa Florian Wirtz rero niwe mukinnyi wa gatatu mu mateka ya ruhago uhenze, ndetse akaba niwe mukinnyi wa mbere uhenze muri Premier League. Reka amakuru yacu tuyakomereze ku munyabigwi David Beckham wamaze gutunga inkoni n'umwami w'Ubwongereza Charles wa gatanu. David Beckham kuva aretse umupira w'amaguru yakoze ibigwi bikomeye. Agura ikipe ya Inter Miami muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, agura abakinnyi bakomeye barimo Lionel Messi, agura abakinnyi bakomeye barimo Sergio Busquets, agura abakinnyi bakomeye barimo Jordi Alba ndetse na Luis Suarez. Aba bakinnyi rero bakina mu ikipe imwe ya David Beckham bakaba batozwa n'umunyabigwi Javier Mascherano. Uyu David Beckham rero ku bikorwa byiza by'indashyikirwa yamaze gukora yatunzwe inkoni n'umwami w'Ubwongereza. David Beckham yatunzwe inkoni nyuma ya Sir Jim Ratcliffe bari baramaze kuyambikwa n'umwamikazi Elizabeth wamaze gutanga. Reka amakuru yacu tuyakomereza mu mikino y'igikombe cy'isi cy'amakarebe. Umukino wa mbere wafunguye igikombe cy'isi cy'amakarebe wari wahuje ikipe ya Al-Ahly yo mu gihugu cya Misiri n'ikipe ya Inter Miami yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika warangiye ari ubusa ku busa. Mbibutse ko n'umukino wa mbere Lionel Messi yarakinnye n'ikipe yo muri Afrika ariyo Al-Ahly. Al-Ahly niyo kipe ya mbere ifite ibikombe Toto Competition ku fonde byinshi ku isi irusha za Real Madrid irusha za FC Barcelona. Lionel Messi rero n'ubwa mbere yarahuye nayo we n'abagenzi be barimo Luis Suarez, barimo Busquets, barimo Jordi Alba bahoze bakinana mu ikipe ya FC Barcelona. Bahuye n'ikipe ya Al-Ahly baratana biranga. Lionel Messi buri gitego na kimwe mu iri ikipe y'Afrika ikomeza kwandika amateka ku isi muri rusange. Ndibutsa ko igikombe cy'isi kirakomeza ku isaha y'isa 12. Ikipe ya Bayern Dominique irakina n'ikipe ya Auckland City yo mu gihugu cya Nouvelle-Zélande. Ibintu bike rero ugomba kumenya kuri Auckland City. Ikipe ya Auckland City niyo kipe yonyine muri amakipe 32
itarabigize umwuga. No kuvanga abakinnyi ba Auckland City baza gukina umupira bavuye mu mirimo igiye itandukanye. Hari n'igihe bakora imyitozo 3 mu cyumweru nyuma bagatera match. Ariko iyo Auckland City y'abakinnyi batabigize umwuga barimo abogoshi, barimo abamotari, barimo abahinzi, iraza gukina na Bayern Munich ya Vesa Company, ikipe y'ubukombe ifite Champions League zigera kuri 6. Mbibutsa ko Auckland City ariko iyi niyo kipe ifite ibikombe byinshi byo ku migabane nyuma ya Real Madrid, dore ko Real Madrid ifite ibikombe 15 bya Champions League, Auckland City nayo ifite ibikombe 13. Niyo kipe ya kabiri rero ifite ibikombe byinshi byo ku mugabane. Ntabwo twasoza tutababwiye ku mukino Karundo rutegerejwe ku isaha y'isa 3. Umutoza Diego Simeone ari bwakire Luis Enrique. Ni umukino uri buhuza amakipe akomeye ahabwa n'amahirwe yo gutwara kino gikombe cy'isi cy'amakarebo. Ikipe ya Paris Saint-Germain iherutse gutwara Champions League iraba yakiriwe n'ikipe ya Atletico de Madrid nayo iri mu zihabwa amahirwe. Ni umukino wa Karundo rukomeye cyane. Ese forume abakinnyi b'ikipe ya Paris Saint-Germain basoje umwaka bafite barazigarura bazerekane ku ikipe ya Atletico Madrid. Ese Diego Simeone ari kamata, reka dutegereze turebe abakinnyi barimo Desire Nduwe, barimo Ousmane Dembele Dembuzi wavunitse, barimo umukinnyi bita Vitias Machado Ferreira Vitinha, ba João Neves, ba Achraf Hakimi, ase Nuno Mendes nyuma yo gukina finale y'agatangaza ku mukino wa UEFA Nations League wabawushe na Espagne araza ari muri ze forume. Ni umukino twiteze, mbibutsa ko ni umukino wa mbere uri buwe uhuje aya makipe mu mukino y'igikombe cy'isi cy'amakarebo gitangiye uyu mwaka mu buryo buvuguruye. Jango nkuko twabibonye, Paris Saint-Germain ni equipe nziza, ni ikipe yakuyemo kuri finali ikipe ya Inter Milan, ni ikipe idefanda igiye guhura na Atletico de Madrid, nayo ni ikipe ikina idefanda. Ibintu Diego Simeone akina ntago bitandukanye n'ibya Inzagi, ni ikipe zose zikina zidefanda nyango twarabibonye. Gusa na Paris Saint-Germain ni equipe nziza. Ese urabona iri Paris Saint-Germain gaze gutsinda Atletico de Madrid biyoroye nkuko yatsinze Inter de Milan? Aya ntago mbona yuko Paris Saint-Germain ize gutsinda Atletico biyoroheye mu buryo yatsinze Inter. Mbona ko Atletico iri buze kugora Paris Saint-Germain bitewe n'uburyo bwo gufunga kwa Diego Simeone bitandukanye no gufunga kwa Simone Inzaghi. Simone Inzaghi we turabibonye acishamo kanataka twarabonye ku ikipe ya FC Barcelona, ni ikipe yinjije ibitego 7 mu mikino 2. Biragoye rero ko Diego Simeone we yakwinjiza ibitego bigera muri 7. Mamya yuko iyi match irabonekamo ibitego bike cyane. Diego Simeone yaza yatinye kuko ni Paris Saint-Germain imaze iminsi kanga, ni Paris Saint-Germain imaze iminsi kubita amakipe yarusha igendeye ku bakinnyi bayo bari kuri forume, barimo ba Achraf Hakimi, abakinnyi nka Nuno Mendes. Ni ikipe nyine iri muri forume. Mamya ko Diego Simeone ubwo wari buze agafunga match ikarangira ari nk'ibitego 2-1 bya Paris Saint-Germain, cyangwa bakanaza kunganya uyu mukino. Nago mamya yuko Paris Saint-Germain iri bunyagire nkuko yanyagiye Inter kabisa. Action. Jango twarabibonye ano makipe akunda gukina adefanda, iyo umutoza afashe icyemezo agafungura akakwataka, ni ikipe ishobora kuza ikaba yagutsinda ibitego byinshi. Jango twarabibonye kuri Inter Milan irimo yakina na FC Barcelona, abakinnyi aba Denzel Dumfries Inzaghi yaresemo gufungura nyine bakataka na bakataka, na abakinnyi bigaragaje neza cyane. Biranashoboka ko no kuri Atletico Madrid nayo ifunguye yatsinda ikipe ya Paris Saint-Germain. Nzi ko mbebo birashoboka yuko ikipe ya Atletico Madrid ifunguye yatsinda ikipe ya Paris Saint-Germain. Ariko nkuko nabivuze impungenge mfite nuko Diego Simeone ntago ari bufungure kuko yaratinye yabonye ibyo Paris Saint-Germain yakoreye Inter. Mamya yuko karite z'abakinnyi ba Atletico Madrid ntago zitandukanye n'izaba Inter. Barcelona yari ikipe mbi, ikipe ifunguye birashoboka ko yaza gutsinda. Inter ishobora kuba yari equipe ikinifunga ariko nyuma bagafata icyemezo bagafungura bakataka nabo bakataka. Na Atletico Madrid birashoboka. Paris Saint-Germain ni ikipe nziza ariko hari igihe baba yarangira ikubiswe. Nukuvuga ngo buri mutoza agira system. Nahamya nashidikanya yuko Diego Simeone aramutse agiye gufungura kubera abana ba Paris Saint-Germain baguruka kuriya yanyagirwa nawe yatandukanira na Inter. Aba Barca sebo bari baba Barca imikinire yayo itandukanye n'imikinire ya Atletico Madrid kuko Barca yo ni ikipe ifungura ikiharira position, ntabwo ishobora kukoreka ngo ukine. Ni ikipe ikina yubaka muri build up, iturutsa agapira mu izamu ikashaka ataka ikageza muri indi zamu igahiga igitego ikakibona. Ariko Atletico Madrid yo ikina aba defenseur 3, abakinnyi 5 hagati, abataka 2 imbere. Ntabwo yabasha gukina umupira nka FC Barcelona. Ndabona uyu mukino urimo ibitego bike cyane bishoboka bitewe n'ubwoba ngende kubona na Diego Simeone. Iki twakitega kuri uno mukino ugiye kuba nimugoroba, ni iki gitangaza kirenze ku byo twabonye kuri Inter irimo yakina Paris Saint-Germain kuri finali ya UEFA Champions League. Ikintu nakitega kuri uyu mukino ni umukino uri bwibande kuri position cyane ku ruhande rwa Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain iragumana umupira igihe kirekire
Atletico iragitegereza ijye kwataka ikoresheje contre attaque, ikoresheje ba Giovanni Simeone uyu muhungu wa Diego Simeone nyine umutoza, ikoresheje ba Griezmann playmaker mwiza ubure muri atakana na Julian Alvarez umunya Argentine uzamutse neza. Ndabona ari amakotre attaque kwa Rodrigo de Paul bakubita umupira imbere, Griezmann afunga baro ahereza Alvarez bahiga ibitego, ariko Paris Saint-Germain yo iriharira umupira yubaka nk'uburyo Luis Enrique asanzwe akina kagapira k'abanyespanyol yakinaga muri Barcelona akimurira muri Paris Saint-Germain. Kuri aba bana bafite umupira udasanzwe ku kirenge barimo abanyine ba Vitinha ba João Neves abanyaportugal afite mediane ikomeye kabisa. Fabian Ruiz twaramubonye twese ni umukinnyi nawe w'umunya Espagne wakuriye mu ikipe ya Barcelona, nawe afite agapira ko kunobagiza aragutozwa n'umunya Espagne bene wabo. Ni ikipe ya Paris Saint-Germain ikomeye hagati cyane, mpamya yuko ikipe ya Atletico Madrid nayo iragitegereza ku buryo ngiye mbona na Atletico na Inter domira aribwo buryo yari bukoreshe igategereza. Nago Paris Saint-Germain rero winyagire kuriya na Atletico nitegereza Paris Saint-Germain kagitakaza imipira, Atletico igakoresha contre attaque, nago iri buze gutsindwa byoroshye. Ngiye ndabona ahubwo umukino yose y'igikombe cy'isi uyu niwe mukino ukomeye wa mbere tugiye kubona. Ngira ngo Paris Saint-Germain uburyo yatsinzemo Inter harimo n'ukuntu Inter yabarekaga nyine bagafungura espace bakabona ahantu bacisha baro. Ndakeka ko ngira ngo uburyo Paris Saint-Germain yatsinzemo Inter ni ukuntu yabarekaga nyine bagakina espace. Nge ndakeka ko ikipe ya Atletico Madrid niza kuza ifite gahunda yabo yayindi yo gufunga espace. Ikipe ya Paris Saint-Germain baza kuyigora cyane gukina imipira igera kuri bara abakinyi babo bakiri bato ba Desire Doué ba Kvic Kvaratskhelia biraza kubagora cyane. Ni n'uburyo birugaze kubagora kubonamo igitego kuko Paris Saint-Germain ni ikipe nyine ikunda gukina imipira ica mu mande cyane hanyuma ikagaruka ku mwataka bakabona gutsinda, kuko ni ikipe nyine nayo iyo yugarijwe nyine nabo bakina bagaruka inyuma kugira ngo bataza gutsindwa ibitego. Ako nyine birashoboka ko Atletico Madrid iramutse ifunguye yatsinda. Atletico Madrid irushwa na Paris Saint-Germain ibintu navuga byinshi. Urebye umuzamu wa Atletico Madrid yani Abraka navuga ko ari munsi ya Donnarumma wa Paris Saint-Germain. Imipira mike iri bugere imbere y'izamu rya Paris Saint-Germain biroroshye ko Donnarumma yabasofa, ariko mpamya yuko Paris Saint-Germain iyo ihora imbere y'izamu yani Abraka na amashoti make ari buze gukuramo. Gusa Atletico nk'ikipe itozwa n'umutoza w'umuhanga mu bintu bijyanye no kudefanda, impungenge mfitiye Paris Saint-Germain n'izimwe. Igihe cyose Paris Saint-Germain iri butsindwe igitego kimwe biragoye yuko iri buze kukishyura kuri umutoza Diego Simeone. Yakemera agashyiramo na defenseur bagira muri barindwi agakina rimwe karindwi gatatu, ariko Paris Saint-Germain niza kubanzwa igitego ndabona birushye bishyira yuko uyu mukino Atletico Madrid iri bucyure, kuko yo iraza kumenya ubwenge. Ateri irasa nk'iyayiburiye, Eteri yo yarayiburiye yo iraza kudefanda kuko irazana ubwoba bwinshi mu kibuga. Bityo rero nibanze igitego Paris Saint-Germain biragora kukishyura. Ngira ngo ikipe uha amahirwe wowe kuri uyu mukino ni iyi. Ngewe ikipe ndimo ndaha amahirwe ni Paris Saint-Germain, ibitego bitari munsi ya 3. Wowe ikipe urwa amahirwe ni iyi? Na Atletico de Madrid, ya kipe muri Espagne ndayikunda kabisa. Iriya kipe ni igitego kimwe ku busa amanota tukaya. Biragoye cyane ko ikipe ya Paris Saint-Germain yaburi igitego. Ikipe mbona ko izanazamuka mu matsinda bizanashoboka kizagera demi finale. Yewe uretse no guha amahirwe Paris Saint-Germain kuri uyu mukino ndayana amahirwe yo gutwara kino gikombe kacyongera kuri Champions League kuko iraziyoboye pe. Ubwo reka tubitegereze finale zahuriraho na Atletico Madrid kuko nanjye ni ikipe ndimo ndaha amahirwe kandi birashoboka ko izanakijyana. Bajya bavuga nganarekwa nashira, reka tubiharire igihe naho kuri iyo saha y'isa 3 tugiye kwirebera ibyo birori bya ruhago.